Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no rov qab los muaj ib tug niam tsev ib zaj neej neeg coj los tham rau saum huab saum cua rau peb sawv daws tau mloog laug lub sij hawm ua ke. Yog li no, tus niam tsev no nws hais tias, kuv yug los yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd tus me nyuam ntxhais thib peb. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug kuv nyob rau pem lub zos toj siab, lub zos npab noj xwb. Yog li ntawd, puag thaum kuv tseem yau, kuv tau kawm ntawv nyob rau hauv peb lub zej lub zos, tau kawm hoob ib txog hoob tsib nyob rau hauv zos. Lub sij hawm thaum kuv kawm tag hoob tsib lawm, ces nim no tsis muaj hoob kawm toj lawm ces kuv tus niam laus tau tawm ntawv los mus nrog kuv niam thiab kuv txiv ob tug ua liaj ua teb lawm. Ho kuv tus tij laug, kuv tus nus hlob ces tuaj mus kawm ntawv hauv nroog ua ntej lawm, ces kuv kawm tag ces kuv nim no niam thiab kuv txiv nkawd muab kuv xa lawv kuv tus nus qab tuaj mus kawm hoob rau txuas ntxiv rau nram nroog. Yog li ntawd kuv thiaj li tau tuaj mus kawm ntawv nyob rau nram nroog loj. Tom qab thaum kuv tuaj txog rau nram nroog loj ces kuv tus nus lawv yeej tuaj ua ntej lawm. Ces lawv yeej tuaj ua ib co neeg me nyuam tsev tuaj mus kawm ntawv. Ces kuv tuaj txog thawj thawj xyoo kuv tuaj nrog lawv nyob, kuv tuaj kawm ntawv, kuv npaj npaj nauj tas zog. Kuv yeej tsis paub hnav khaub ncaws zoo, tsis paub ua cob xub zoo yam li lawv cov ntxhais nram nroog. Tsis tag li ntawd los thaum ntawd yus hnub nyoog tseem muaj li 12 los yog 13 lub xyoos xwb ces yus twb tsis tau txawj nyiam hluas nraug li. Yog li yus tuaj txog rau nram nroog loj yus kho kho siab nco nco yus niam yus txiv. Yus yeej tsis xav nyob kiag li, yus nyuam qhuav tuaj yus yeej tsis swm nim no tej muaj khub phooj ywg, yus yeej tsis swm nim no tej niag teb chaws kiag, tab sis yus ntshaw ntshaw kawm ntawv ces yus kuj lam nyob thiab lam nyob dhau thawj thawj xyoo ntawd. Mus txog rau xyoo kuv kawm hoob xya, kuv hnub nyoog muaj 14 lub xyoos. Muaj ib hnub kuv pais pem tsev kawm ntawv los, nim no peb tab tom kawm ntawv lawb tav su. Kuv txawm taug kev los mus tsev, nas ntuj los nag loj loj. Kuv txawm hais tias, kuv khiav khiav los kom txog nram tsev no, los pem no tsev kawm ntawv los rau nram peb lub tsev nyob yog los li 20 nas this kev thiab. Yog li ntawd kuv thiaj li khiav khiav pem tsev kawm ntawv los mus. Kuv ntub nag tag ces nim no kuv lub tsho yog lub tsho dawb xwb, ces nag ntub tag rau ces pom kuv cov nqaij tag, pom kuv tej xub ntiag tag. Ces kuv txaj txaj muag, kuv muab kuv ob sab tes coj los sib khawm rau ntawm kuv lub xub ntiag. Ces nim no muaj ib tug me nyuam tub los pem tsev kawm ntawv los thiab. Nws ntsia ntsia kuv tag ces nws thiaj li hle nws lub tsho loj coj los npog kuv hais tias, kuv ntsia koj zoo li nim no koj txaj txaj muag mus kev. Yog li ntawd muab kuv lub tsho no rau koj hnav mus ib chim kuv mam li tuaj nqa. Nws hais li no ces kuv txaj txaj muag thiab ces kuv thiaj li muab lub tsho ntawd coj los khwb kuv lub xub ntiag, ces kuv thiaj li los tsev lawm. Yog li ntawd tom qab thaum kuv los txog tsev, kuv thiaj li tau los muab tus me nyuam tub no lub tsho coj los ntxhua cia. Vim rau qhov kuv muab hnav tiv nag los ces lub tsho twb ntub tsawm tsawv lawm thiab. Kuv muab ntxhua ziab zoo zoo ib ntsis tsaus ntuj kuj tsis pom nws tuaj nqa. Yog li ntawd ces kaj ntug tag kis kuv rov tuaj kawm ntawv kuv thiaj li nqa lub tsho rov qab tuaj rau nws. Thaum kuv xa lub tsho tuaj rau nws ces nws thiaj li nug hais tias kuv puas muaj npawb xov tooj siv. Yog kuv muaj npawb xov tooj no, thov kuv tus lej xov tooj rau nws. Yog li ntawd thaum ntawd kuv niam thiab kuv txiv lawv kuj yuav tau ib lub niag xov tooj uas tsuav hu tau xwb, lub niag xov tooj qub qub thaum ntawd. ib lub 200 los yog 300 txhiab nyiaj Nplog xwb. Ces nim no kuv thiaj li tau muab kuv tus lej xov tooj rau tus me nyuam tub hluas nraug no. Tom qab thaum kuv muab kuv tus lej xov tooj tag rau nws tau ob peb hnub los kuv kuj tsis hnov nws hu tuaj rau kuv thiab. Kuv kuj xav hais tias tej zaum nws lam nim no taij coj mus nim no cia xwb, tej zaum nws yuav tsis nyiam yus, yus yeej xav li no. Tab sis lub sij hawm dhau mus li kaum tawm hnub ntawd, muaj ib hnub kuv mus kawm ntawv los txog, kuv sab sab kuv txawm los mus pw ua si rau tom kuv lub txaj. Kuv kuj hnov nws hu tuaj rau kuv, kuv pom ib tug npawb xov tooj txawv txawv, kuv tseem xav hais tias yog leej twg tus, kuv muab teb seb yog leej twg. Yog li ntawd kuv thiaj li muab kuv lub xov tooj no coj los teb, kuv hnov tus me nyuam tub hluas nraug no hais rau kuv hais tias, nyob zoo hluas nkauj, koj lub npe thiab lub xeem hu li cas, thiab nej nyob rau lub zos hu li cas? Yog li ntawd kuv kuj tsis tau hnov nws lub suab hauv lub xov tooj, kuv kuj tsis paub nws thiab. Kuv xav hais tias tej zaum nws yog lwm leej lwm tus sab nraud uas kuv yeej tsis tau ntsib thiab tsis tau pom nws dua. Yog li kuv thiaj li tau qhia kuv lub npe thiab lub xeem thiab kuv lub zos nyob rau nws tag. Wb tham tham ib pliag nws thiaj hais rau kuv hais tias, koj puas twv tau hais tias kuv yog leej twg? Yog li ntawd kuv thiaj li hais rau nws hais tias, thov txim, kuv tsis tau paub los yog hais tias tsis tau pom koj dua li, kuv tsis paub hais tias koj yog leej twg. Yog li ntawd koj sim qhia koj rau kuv seb koj yog leej twg, kuv puas tau pom los yog puas tau paub koj dua. Yog li wb tham tham ib chim nws thiaj li qhia kuv hais tias, nws yog tus muaj lub tsho rau kuv hnav los tsev xwb, nws nim no tsis yog leej twg. Nws thiaj qhia li no rau kuv tag, ces nws thiab kuv wb sib tham sib tham me ntsis, muab lub xov tooj coj los xaus lus tag. Yog li ntawd lub sij hawm dhau los nws thiab kuv wb thiaj li tau sib tham xov tooj ua ntu zus los mus. Wb tham tham xov tooj los tau ib lub sij hawm nws thiaj li hais rau kuv hais tias, yog kuv tsis xav li cas no nws tuaj nrog kuv nyob ua si nram peb lub tsev uas peb tuaj nyob kawm ntawv nrad. Yog li ntawd kuv kuj hais tias tuaj los tau kawg, tsuas yog txhob tuaj tsaus ntuj xwb, tuaj nruab hnub tuaj nrog kuv nyob ib pliag xwb ces yeej tau. Ho yog hais tias yuav tuaj tsaus ntuj no lauj ces kuv ntshai ntshai kuv cov nus lawv cem kuv li. Tsis tag li los tsaus ntuj tseem yuav saib ntawv tsis khoom nrog nws nyob. Yog li muaj ib hnub peb mus kawm ntawv los, tav su noj su tag, tsis mus kawm ntawv lawm, kuv nyob hauv tsev nws thiaj li tau tuaj nrog kuv nyob. Thaum nws tuaj txog ntawm peb lub qhov rooj nws hais kuv hais tias, peb lub niag me nyuam tsev hauv me me li, kom nqa tog tuaj zaum ntawm qhov rooj sab nraum no sib tham xwb. Yog li ntawd kuv thiaj li tau muab ob lub tog nqa tawm tuaj rau nraum no, nws thiab kuv wb thiaj li tau zaum sib tham. Tsis paub tham dab tsi, tham ub tham no, pem dog pem dig, nyob nyob tham tau ib los ob los, koj saib saib kuv, kuv saib saib koj xwb. Nyob nyob ib ntsis sib ntsia nyias luag nyias, nyias tig nyias rau ib sab lawm xwb, twb tsis paub hais tias yuav hais lo lus twg. Tus me nyuam hluas nraug no thiab kuv wb yeej kawm ntawv nyob rau ib lub tsev kawm ntawv, nws kawm hoob siab zog kuv, kuv kawm hoob qis zog. Yeej niaj hnub mus sib pom pem tsev kawm ntawv, tab sis mus sib pom rau pem ces nyias nyob nyias ua tus tsis sib paub. Thaum sib pom kiag es nim no tuaj mus nyob ua ke li ntawd lawm los kuj txaj txaj muag kawg thiab. Yog yus ntsia nws, nws ntsia tuaj rau yus, yus ob lub qhov muag yog hais tias sib ntsia ua ke lawm ces txaj muag tshaj plaws, yeej tsis kam sib ntsia li. Nws saib koj ces saib thaum koj tsis saib nws lawm xwb, ho koj saib nws ces saib thaum nws tsis saib koj lawm xwb. Yog li lub sij hawm dhau wb kuj ua nkauj ua nraug los mus ua ke, kuj nim no hais lus sib haum thiab kuj coj cwj pwm sib haum thiab. Yog li ntawd muaj ib hnub nws thiaj li tau de tau ib co zaub nqa tuaj rau peb noj, nws hais tias, nyob rau tom peb tsev peb ua tau vaj zaub qab vaj tsib taug, zaub zoo zoo kawg li. Nej tuaj mus nim no nyob li no nej tsis muaj chaw ua zaub noj, nej tsis muaj zaub noj, tuaj de zaub tom peb los noj los tau kawg. Kuv niam peb ua tau ntau ntau nyob rau tej qab vaj tsib taug. Nws hais li no rau kuv tag ces nws nqa cov zaub tuaj rau peb, kuv kuj txais cov zaub coj los cia. Tom qab ntawd nws kuj tau rov qab los tsev lawm. Yog li ntawd lub sij hawm dhau los los nws kuj nqa zaub ua ntu zus tuaj rau peb noj. Tej thaum nws kuj nqa tej nyuag nim no dib, tej nyuag kab tsib, tej nyuag lwm yam tuaj pub peb noj thiab. Yog li muaj ib hnub nim no hnub ntawd peb kawm ntawv tag vas xaum vas thiv nws thiaj hais rau kuv hais tias, kuv xav nrog koj tus nus nej mus pem nej lub zos, xav mus saib koj niam thiab koj txiv lawv, xav mus saib nej tej liaj tej teb seb nej ua liaj ua teb ua li cas lawm. Yog li ntawd kuv hais tias koj nrog kuv mus, mus txog pem peb me nyuam yaus coob coob seb koj puas txaj muag. Yog hais tias koj tsis txaj muag no nrog peb mus los yeej tau kawg. Kuv hais li no rau nws, nws hais tias twb muaj koj lawm ne, yuav txaj muag rau leej twg, tsis txaj muag li os. Yog hais tias tsis muaj koj es kuv ib leeg xwb no mas tej zaum kuv txaj muag kawg. Nws hais li no, ces thaum ntawd twb ua nkauj ua nraug sib swm lawm thiab. Ces kuv thiaj li tau hais tias yog li ces mus los mus. Yog li ntawd hnub vas xuv peb kawm ntawv tag peb thiaj li los npaj tsuag tsuag tav su. Ces peb mus thaum tav su ntawd txog pem peb lub zos ces yeej tav caij neeg los nruab teb los zom zaws. Kuj muaj ib txoj niag kev tsheb ua dog ua dig, txoj niag kev av mus txog pem peb zos thiab, tab sis thaum ntawd yus tseem txom txom nyem ces yus twb tsis tau muaj cheb cav caij, tseem pais ko taw xwb. Yog li no, kuv tus hluas nraug no los kuj nrog peb mus ko taw xwb. Lub sij hawm ntawd yus cov me nyuam nyob puag pem toj siab tuaj kawm ntawv ib pab ib pab rau nram nroog. Hnub vas xuv kiag ces tsis kawm ntawv lawm, kawm ib tuas xwb ces sawv daws lawb ntawv los ces mus tsev dwb daws, yeej mus tej niag pab tej niag pab lom zem xauv npo. Kuj tsis nco qab nkees thiab, kuj mus txog vaj txog tsev lawm thiab. Yog li ntawd tom qab thaum peb los txog hauv peb lub zej lub zos, kuv tus hluas nraug no los pom peb lub tsev neeg, kuv niam peb nim no coob coob, kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug me nyuam coob coob mas me nyuam yaus mas nim no nyob nphoo pem ntxuas xwb. Nws los txog yus muab tog rau nws zaum, nws hais tias, zaum so me ntsis xwb es koj coj kuv wb mus nim no saib koj niam thiab koj txiv nej tej qaib tej npua, thiab nej tej hav dej nej ris dej nyob rau qhov twg. Mus ris dej coj los cia nyob tsam ib pliag koj niam koj txiv ob tug los tom teb los thiaj li tau dej siv thiab nim no coj kuv mus pub nej cov qaib cov npua, mus saib nej tej qaib tej npua tej qaib tej os. Yog li ntawd zaum zoj ib pliag yus mus ua dab tsi ces nws kuj lawv yus qab mus ua dab tsi. Nws nyiam yus lawm ces nws yeej tsis nco qab txaj muag rau yus tej nus li thiab, yus tej nus los yeej loj loj tiav hluas nraug lawm thiab. Tab sis lub sij hawm thaum yus tej nus mus tham hluas nkauj lawv yeej mus nyob zoo ib yam li yus tej hluas nraug tuaj nrog yus nyob xwb thiab. Ces yus cov nus los lawv kuj tsis nco qab xav li cas rau yus tej hluas nraug, yus tej hluas nraug los kuj tsis nco qab hais tias yuav txaj muag rau yus tej nus thiab. Yog li ntawd lub ntuj tsaus yus niam thiab yus txiv mus ua teb los txog, los mus ua hmo noj tsuag tsuag rau kiag mov noj, yus cov me kwv mas coob li coob noj mov mas sib txeeb sib ntaus quaj cuag dab tsi xwb. Yus mas txaj muag tag rau yus tus hluas nraug tab sis yus kuj xav hais tias kav liam, cia nws tuaj pom txhua tsav txhua yam seb nws puas nyiam yus tiag tiag, yog nws nyiam yus tiag tiag nws tsis tib yus ces tsev neeg lauj no los yus kuj mam li mus yuav nws, mam li mus nrog nws nyob thiab. Yus xav li no ces yus kuj kav liam thiab. Yog li ntawd nag hmo tag, Nim no yus niam thiab yus txiv yus cov kwv yau lawv mus pw lawm. Nws kuj txaj txaj muag nrog yus nyob, tsam ib pliag yus niam yus txiv lawv xav li cas thiab. Ces lub sij hawm thaum yus tseem ua hauj lwm tseem tsuav zaub npuas tej ntawd ces nws kuj nyob ntawm qhov cub nte taws saib yus ua hauj lwm, tab sis thaum yus ua hauj lwm tag ces nim no yus hais nws hais tias, koj nrog kuv tus nus pw. Ces nws hais tias, aw. Yus nim no los txhiab ko taw tsuag tsuag yus mus pw lawm ces nws kuj mus pw lawm xwb thiab. Kaj ntug tag kis yus niam thiab yus txiv lawv ua liaj ua teb ua dab tsi, nws kuj nim no nrog yus mus ua dab tsi, nrog yus niam yus txiv lawv ua liaj ua teb. Yog li ntawd hnub vas xaum ntawd kuj los pab yus niam yus txiv lawv ua teb ib hnub, ces hnub vas thiv kuj tau rov qab rau puag nram tsev kawm ntawv. Tom qab thaum rov qab mus txog puag nram tsev kawm ntawv, kuv thiaj hais rau nws hais tias, koj twb los pom peb tsev neeg tag, koj los pom kuv niam kuv txiv lawv tag, es koj xav li cas xwb, koj puas ntshai peb tsev neeg? Nws hais tias, nej tsev neeg nyob tau lom zem heev, kuv tsis ntshai, kuv ntshaw xwb. Nws hais li no rau kuv tag, ces wb thiaj li rov qab tuaj kawm ntawv zoo li qub. Yog li ntawd lub sij hawm dhau wb kuj tau ua nkauj ua nraug zoo zuj zus tuaj xwb, wb kuj sib tso tseg tsis tau. Los txog rau xyoo kuv kawm no txog mos tsib, kuv tus hluas nraug no kawm mos rau tag, ces kuv tus hluas nraug no kuj tau nim no muab kuv yuav, kuv kuj tau yuav kuv tus hluas nraug no ua txij ua nkawm raws li wb lub siab xav lawm thiab. Yog li ntawd wb kuj tau sib sau los ua ib lub neej nyob ua ke, wb kuj sib sib hlub sib pab. Yuav ib sim nkauj nraug los yus yeej sib sib nyiam, yus yeej ua ua ke, yus yeej nim no muaj qhov txaus txaus siab yus mam li yuav. Yog li ntawd tom qab thaum yus sib yuav tag los ua txij ua nkawm nyob ua ke los yus yeej sib sib pab sib hlub. Yog li ntawd wb los nyob ua ke nim no tau ob lub xyoos, wb los muaj ib tug me nyuam ua ke. Lub xyoo ntawd yog lub xyoo thib peb, kuv tus me nyuam tab tom nim no tuav ib sab tes ces tab tom mus ke nrheev nrheev, kuv kuj tsis tau muaj tus yau thiab. Yog li ntawd ces muaj ib hmos kuv txawm pw ua npau suav hais tias, ua cas kuv mus da dej nram ib tug dej loj loj es nim no kuv da dej tag kuv tab tom tawm hauv tus dej hauv los, ua cas kuv muab kuv sab khau nim no uas hle ntawm kuv sab ko taw rau tus dej ntawd tshoob, es nim no kuv dhia raws sab ntug dej ntawd nrhiav kuv sab khau. Nrhiav nim no muab npaum li cas los dej muab kuv sab khau ntawd tshoob mus deb zuj zus deb zuj zus rau puag tom plaws dej lawm xwb. Kuv muab tsis tau kuv sab khau no li, ces kuv saib dej muab kuv sab khau no tshoob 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 mus ploj ntais ib ntsua muag rau puag nrad lawm ces kuv cia li nim no los taw liab los tsev xwb, kuv tsis muaj khau rau, kuv khuv khuv xim kuv sab khau kawg li. Kuv npau suav li no tag ces tau ob hmos tom qab xwb ces kuv tus txiv no txawm hais tias nws ntshaw ntshaw nyuj sib nraus li, yog li nws yuav caij tsheb cav mus lawm puag pem nws tus phauj thiab tus yawg laus lawv zos, nws mus saib lawv ib tug nyuj sib nraus puag pem. Yog hais tias nws nyiam no ces nws yuav mus yuav lawv tus nyuj pem coj los pub coj los tu. Yog li ntawd ces kuv kuj tsis nco qab xav dab tsi thiab, kuv kuj hais tias yog nws yuav mus no los kom koj tsij mus, mus tsuag tsuag los. Yog li ntawd hnub ntawd kaj ntug nws thiaj li nim no noj tshais tsuag tsuag tag nws thiaj nce tsheb cav tuaj mus lawm. Nws tuaj mus ib hnub ib me chim hnub qaij nroos tav caij li nim no 4 moos tsaus ntuj ntawd, ces hnov lawv hu xov tooj los rau nim no peb txiv yawg hais tias nws mus ua tsheb sib tshav sib txhuam nrog rau tsheb loj tom kev. Nws tsis zoo tag lawm, muab nws lub xov tooj coj los tshawb saib pom kuv txiv tus xov tooj nyob rau hauv. Yog li ntawd thiaj li muab hu los rau kuv txiv. Kuv txiv hais li no, ces kuv ib ce tuag tag, peb thiaj li tau sib npaj tuaj mus saib. Tuaj mus txog na has yog muaj li lawv hais tiag, yog li ntawd peb thiaj li muab kuv tus txiv no thauj coj los mus ntxuav tim hoo maum tag ces thiaj li los sib tham. Los sib tham tag ces thiaj li muab kuv tus txiv no ua dab ua qhua pov tseg tag. Muab nws pov tseg tag tshuav yus ib niam tub yus nyob. Kho kho siab ib hnub yus niam mus ob peb lwm tim nws lub ntxa. Yus niam mus quaj tej me qab ntxa, qaum ntxa rau ub rau no, tsawg tus khaub tsawg tus niam no tuaj tsawg lub qe nrog yus muab dob, muab niam no khaws pov tseg tag. Los lub ntxa ib hnub niam phob zuj zus tuaj, ib hnub nroj niam tuaj ntaus zuj zus tuaj. Xa mov xa zaub mus rau noj los ib hnub tej zaub tej mov phob zuj zus. Yeej tsis pom hais tias niam no yuav pawv los yog yuav khi ib qho me me es kom yus xav hais tias yog nws twb los noj lawm thiab. Tsis tas li xwb los yus yuav tej khaub ncaws tej khau, tej txiv hmab txiv ntoo coj mus tso. Los tshav tuaj ces tshav nyem muab tej niag khau tej niag khaub ncaws ntawd ziab ziab tuag xim tag. Tej txiv hmab txiv ntoo nim lwj tag. Koj los los ob peb hnub mus txog txiv hmab txiv ntoo lwj tag xwb. Ces mus thiab mus saav saav los tau ib lub xyoos ntau, kho siab dhau lawm ces kav liam, nrog niam pog thiab txiv yawg lawv nyob los niaj hnub mus yus tej qub kev, niaj hnub ua yus tej qub teb. Kho siab dhau lawm ces ua ib siab rov qab los nrog niam thiab txiv lawv nyob, kav liam puam chawj. Yog li ntawd ces thiaj li tau rov qab los nrog niam no niam pog thiab txiv yawg lawv tham tag, hais tias kho siab dhau lawm, nrog lawv nyob tsis taus lawm ces rov qab los nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob, es kuv coj niam no kuv tus txiv wb tus me tub los nrog kuv niam thiab kuv txiv peb nyob. Yog li no, yus tseem hluas hluas thiab ces yus niam thiab yus txiv, niam pog txiv yawg lawv yeej tsis txwv yus, lawv hais tias neb nrog peb nyob los tsis muaj peb tus tub lawm. Neb nyob los neb tsis pom qab nyob, tsis pom qab noj, tsis pom qab ua. Yog li ntawd, neb rov qab mus nrog niam tais thiab yawm txiv lawv nyob los tau kawg. Yog li no, ces kuv niam thiab kuv txiv lawv thiaj li tuaj tos kuv tus me tub wb rov qab los nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob. Tom qab thaum los txog lawv los muab yus hu plig rov qab los ua lawv xeem Hmoob dua, rov qab los nrog lawv nyob ua lawv tus ntxhais li qub los yus mus ib zaug neej lawm kho kho siab ua cas yus rov qab los txog los yus tsis zoo li qub li puag thaum ub li lawm. Yus niam thiab yus txiv lawv yeej hlub hlub yus los yus yeej muaj ib qho tu tu siab hais tias ua cas yus tsis zoo li puag thaum hluas. Thaum hluas yus niam yus txiv txawm hais siab hais qis no, hais sij hais hnyav los yus tsis nco qab tu siab, tsis nco qab xav li cas. Tab sis yus mus ib zaug neej los lawm ces yus niam thiab yus txiv lawv hais li cas los zoo nkaus li txhaum yus tag, ua dab tsi los zoo nkaus li yus pheej tu siab. Yog li kuv thiaj li hais tias nyob rau pem toj siab los tsis pom qab khwv nyiaj li cas. Niaj hnub mus ua liaj ua teb xwb, yus nrog yus niam thiab yus txiv ua, es yus yuav nrog yus niam yus txiv siv los yus muaj nyab muaj nus thiab. Yog li yus yuav mus ua yus ib qho los yus ib leeg xwb, tsis muaj ib tug txiv neej pab yus, yus ua tsis tau. Yog li ntawd kuv thiaj li hais kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias kuv yuav tuaj mus nyob rau puag nram nroog. Kuv yuav tuaj mus khwv tab laj noj, nim no tuaj mus muag tej nyuag txhiam laj txhiam xwm. Ua dab tsi los kav liam, tsuav nim no tsis khwv khwv niaj hnub mus ua liaj ua teb. Yog li yus muaj yus ib tug me nyuam yuav noj, yus nim no mus nrog yus niam yus txiv ua ib thaj, los thaum sau qoob sau loo muag ces lawv yuav faib qho rau yus. Lawv faib ntau kuj tsis zoo, faib tsawg los kuj ho yuav tsawg rau yus dhau heev lawm thiab, ces yus xum nim no mus khwv yus li ntawd. Es yus mus nyob yus li ntawd khwv tau ntau tau tsawg los kav liam, tsuas yus ib niam tub tsis txom nyem xwb. Yog li ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd los kuj tsis hais li cas, nkawd kuj hais tias nim no ua liaj ua teb xwb ces yeej txom txom nyem kawg, yog hais tias neb tsis xav nyob no los ho txawj khwv dab tsi los kav tsij mus khwv rau puag nram nroog kom txhob txom txom nyem thiab. Yog li ces kuv thiaj li tau coj kuv tus me tub wb rov qab tuaj nyob rau puag nram nroog no, rov qab tuaj nyob ze rau niam pog thiab txiv yawg lawv lub nroog, tab sis kuj tsis yog nrog lawv nyob ua ke lawm, tsuas yog tuaj koom nyob ib lub nroog nrog lawv ua ke xwb. Yog li no ces kuv thiaj li nim no tuaj mus nyob nyob xauj tau ib lub tsev rau kuv tus me tub wb nyob. Yog li no ces kuv thiaj li mus kawm ua plaub hau ua rau tes rau taw, pleev ntsej muag tej ntawd. Tom qab thaum kuv mus kawm tag ces kuv thiaj li los qhib tau nim no ib lub tab laj ua plaub hau pleev rau tes rau taw, pleev ntsej muag. Kuv tus me tub wb lam los nyob li ntawd, lub sij hawm ntawd kuv yeej tsis tau tham hluas nraug li. Thaum ntawd twb yog rau kuv tus txiv twb tuag tau ib lub xyoos ntau, kuv mus nrog kuv niam lawv nyob tau ob peb lub hlis ib tog xyoo lawm thiab ces nim no twb yog ob lub xyoos ntau lawm. Ces kuv twb tuaj khwv kuv nyiaj li no, kuv tuaj ua kuv tab laj li no tau ib lub sij hawm twb yog xyoo thib peb lawm. Kuv tus txiv muab suav los ces twb tuag tau peb lub xyoos kuv mam li tham hluas nraug. Yav tag dhau los yeej muaj tej Hmoob hluas nraug yeej sau sau ntawv hauv tej xov tooj tuaj thab yus, hu hu xov tooj tuaj thab yus tab sis yus yeej tsis kam nrog lawv tham kiag, yus xav hais tias yus lub siab no pheej xav qhov niag ruam ruam hais tias muaj ib hnub twg yus tus txiv tseem yuav los. Tsis tag li los yus ib txhis yus yeej coj swm li yus yog ib tug neeg muaj txiv lawm. Yog li yus yeej tsis txawj nrog lawv tham hais txog tej lus zoo, hais txog tej lus nkauj nraug li. Tsis tas li los yus lub siab yus muaj ib nplooj siab hlub hlub yus tus txiv hais tias ua li cas zaum no yus tus txiv yuav tsis los lawm es yus txawm yuav mus tham lwm tus tiag tiag, es yus yuav mus nrog lwm tus ua nkauj ua nraug, es yus yuav tseg yus tus txiv tiag tiag li. Ces yus hlub yus tus txiv dhau heev lawm ces yus tham tsis tau hluas nraug, nrog leej twg tham tsis tau li. Ces lawv hais yus hais tias koj tus txiv twb tuag muaj ib lub ntxa lawm tiag tiag, yog vim li cas koj thiaj tsis kam tham hluas nraug? Los yus hais tias yus tseem kho kho siab nyuaj nyuaj siab li tsis tau xav tham. Yus hais li no xwb ces nim no dhau los ob leeg peb leeg lawv hais koj ib zaug ob zaug koj tsis nrog lawv tham lawm lawv kuj tsum lawm thiab. Ces twb los tau peb lub xyoos ces kuv mam li xav hais tias tos los yeej tsis los lawm tiag tiag, tuaj nyob ze ze rau nram niam pog thiab txiv yawg lawv lub nroog lawm. Yeej tseem rov qab mus saib kuv tus txiv no lub ntxa dua. Los nim no tej me nroj hav nroj hav tsuag nim no loj tuaj mus vov ntxa tag. Lub ntxa nim qub lawm tiag tiag, tus neeg ces lwj lawm tiag tiag, yeej tsis sawv tau qhov twg los li lawm. Yog li no thiaj li xav hais tias yog muaj leej twg hu tuaj es nim no tham haum siab thiab ncaj tus yus nyiam no los nim no kuj nrog lawv ua nkauj ua nraug. Muaj tus zoo los kuj npaj lub siab yuav mus ua lub neej tshiab lawm yav tom ntej. Tab sis nim no kuj tseem tsis tau nrog leej twg tham dua li. Yog li ntawd ces tuaj mus nyob rau nram no, rau nram nroog loj no kuj tuaj ntaus tau phooj ywg pem dog pem dig. Tuaj ntaus tau ib co phooj ywg yog ib co nim no phooj ywg poj nrauj. Tej txhia kuj yog nim no cov hluas nkauj uas tsis tau yuav txiv tab sis twb muaj hnub nyoog lawm thiab. Yog li ntawd muaj ib hmo lawv tseem tau yaum kuv hais tias kom muab kuv tus me tub coj mus tso nrog niam pog thiab txiv yawg nkawd pw ib hmos tso. Kuv nrog kuv cov phooj ywg no peb mus ua si tom tsev haus dej haus cawv. Ces kuv yeej tsis tau mus dua tom tsev haus dej haus cawv li. Kuv hais tias nim no mus txog hauv es zoo li cas xwb, lawv hais tias mus txog hauv ces mus zaum ua si ib pliag ces los xwb. Yog li ntawd yav tag los thaum kuv nrog kuv tus txiv es wb dhau dhau mus mus los los tej niag tsev teeb liab teeb ntsuab ntawd, Mas tsuas hnov lawv tso nkauj nim no nrov ua nqaj ua nqug hauv tuaj xwb. Paj teeb liab paj teeb ntsuab kuj ntsais zom zaws nraum tej no xwb tab sis yeej tsis tau nkag mus txog hauv ib zaug li. Yog li thiaj li xav hais tias sim nrog lawv mus ib zaug seb zoo li cas. Yog li ntawd ces thiaj li muab kuv tus me tub xa mus rau niam pog nkawd hais tias kom nkawd pab puag pw ib hmos, kuv nrog cov phooj ywg lawv mus ua si, tag kis kuv mam li rov qab tuaj tos kuv tus me tub. Yog li ntawd ces kuv tus me tub nim no kuj sw sw niam pog thiab txiv yawg nkawd thiab ces niam pog thiab txiv yawg nkawd thiaj li pab zov kuv tus me tub ces kuv thiaj li nrog kuv cov phooj ywg no mus. Ua li cas thaum nkag mus txog hauv es tib co neeg es nim no plaub hau daj plaub hau liab ho hnav tib co ris luv luv puag pem pob tais xwb, lub tsho ces hnav khuam kiag ob lub mis xwb. Muaj tej txhia ces tseem haus luam yeeb ncho pa lug, npias thiab cawv ces ua pawg ua lug ntawm xub ntiag xwb. Ua li cas tib co neeg yeej tsis xis yus kiag li xwb, ntsia mas zoo nkaus li tib co laib li laib nkaus xwb. Xyov luag tej pom ua laib tab sis yus lub siab ces yus yeej xav hais tias lawv ces yog laib nkaus xwb. Yog li ntsia tej poj niam los kuj txaus ntshai, ntsia tej txiv neej los kuj txaus ntshai. Kuv hais tias ua es nim no nej cov tsev no es tuaj txog hauv no es zoo li no xwb ntag. Lawv hais tias yog los mas yeej zoo li no xwb los mas, tab sis nyias nyob nyias tsis ua cas. Kuv tias ua zoo li no txaus ntshai dhau los twb tsis hnov tias lom zem qhov twg tuaj thiab. Nim no yuav nim no muaj yam twg zoo ua si es nej ho hais tias lom zem thiab ua si lom zem es zoo li no xwb ntag. Kuv hais li no rau kuv ob niag phooj ywg ntawd ces nkawd hais tias txhob npab npab nauj txhob ruam ruam, kav tsij zaum twj ywm ib ntsis peb mus ces mus xwb. Hais li no ces nim no cia li los zaum twj ywm tsis paub nrog lawv haus dej haus cawv li thiab. Lawv hliv dej hliv cawv los txog los yus hais tias nim no mob mob taub hau tsis xav haus. Lub neej tag los thaum kuv nrog kuv tus txiv nyob mas kuv tus txiv yeej tsis tshua nyiam haus dej haus cawv ces kuv yeej tsis haus dej haus cawv kiag, tsis haus cawv haus npias kiag li thiab. Ces kuv nim no yeej tsis nrog lawv haus li ces lawv ho haus txaus ho peb lwm txaus lawv hais tias koj tuaj mus ua si tej no koj tsis haus dej haus cawv ces koj yeej tsis hnov tias koj lom zem li. Kuv hais tias kav liam, cia kuv mam saib nej haus xwb. Kuv hais li no ces kuv thiaj nim kam nrog lawv haus. Ces kuv ob niag phooj ywg ntawd ho haus ib nyuag pliag zoj qaug cawv tsawv, ces muaj nim no ob niag Hmoob peb niag Hmoob los hais tias kom no no peb mus nrog lawv ua las voos ua si. Ces kuv hais tias ub, kuv tsis mus, nim no Hmoob li Hmoob xwb yus twb tsis tau paub lawv dua li, es yuav mus ua las voos hais cas, ces kuv tsis kam mus. Tsis kam mus lawv kuj tsis ua cas rau kuv thiab, ho kuv ob niag phooj ywg ntawd ces cia li sawv tsees nrog ob niag Hmoob laus mus ua las voos. Mus ua las voos ces twb tsis tias nyias ua nyias deb deb thiab ho cia li los sib khawm kiag ua ib tug lawm xwb ces mam li maj mam sib qoj ces mam li mus lawm xwb ces yuav xub kuv siab dhau heev lawm ces kuv zaum ntawd ces muaj ob niag peb niag Hmoob los mus noog kuv npawb xov tooj thiab los mus noog hais tias kuv nyob qhov twg, chaw nyob nyob qhov twg. Ces kuv ntshai dhau lawm ces kuv dag kiag rau lawv hais tias kuv tseem muaj txiv, nim no kuv tsis muab xov tooj rau nej thiab kuv tsis qhia chaw nyob rau nej, kuv tseem muaj txiv tab sis kuv nim no lam los nrog kuv ob tug phooj ywg no los ua si xwb. Kuv hais li no rau lawv ces lawv kuj tsis ntseeg kuv thiab ces kuv thiaj li khiav tawm hauv lub tsev hauv los mus rau sab nraum no. Ces kuv los txog sab nraum no ces kuv thiaj li los hu xov tooj rau ob niag hais tias nim no tej ko es txawv tag npaum li ko es twb tsis hnov hais tias lom zem qhov twg, saib qhov twg los zoo li qhov txaus ntshai xwb, neb tsis los ces kuv mus tsev lawm, kav liam neb mam li lawv qab. Kuv hais no rau ob niag ces ob niag hais tias ua cas kuv yuav ruam npab nauj tag npaum li, es twb tuaj ua ke, yog li ntawd ces kom tos mam li mus ua ke. Ces kuv nim no taug ko taw los lawm li li lawm, kuv hais tias kuv taug ko taw ua ntej lawm, neb tsis los ces kuv taug ko taw ua ntej lawm, kav liam neb. Ces kuv twb taug ko taw los nyuag qhov deb tsawv ces ob niag mam li caij tsheb cav los caum tau kuv ces ob niag cem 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 kuv hais tias ua li cas yuav mus npab nauj tag npaum ko, npab nauj npaum li ko ces lwm zaus txhob raws wb tuaj lawm, raws wb tuaj los poob ntsej muag txaj muag xwb no. Ces kuv tias o, Kuv tsis paub hais tias neb tuaj huv tej no yuav zoo li neb, yog kuv paub mas neb tseem coj los kuv yeej tsis tuaj li os. Ua li no rau ob niag xwb ces lub sij hawm dhau los ob niag yaum kom kuv pais ces kuv tsis kam pais li lawm. Ces kuv cia li ntshai no ob niag thiab ces kuv cia li nim no tsis ua phooj ywg rau ob niag lawm thiab lauj. Yuav phooj ywg rau lawv los yam lawv pais tau yus pais tsis tau, yam lawv noj taus yus noj tsis tau, ces zoo li lawv cia li muab yus tso tseg zuj zus zuj zus lawm thiab yus los yus cia li muab lawv tso tseg zuj zus zuj zus. Ces kav liam ua ib siab los mus nim no rau rau siab khwv nyiaj, yuav mov yuav zaub yuav khaub ncaws rau yus tus me tub hnav xwb kav liam. Yog li ces nim no muaj tej hluas nraug nyob hauv Facebook sau ntawv tuaj, hu tuaj nrog yus tham, tej tug yus nyiam no ces yus kuj hais tias yus no tsis muaj txiv lawm, ho yog hais tias ncaj tej tug yus tsis nyiam ces yus yeej tseem hais tias yus tseem muaj txiv. Yus yeej tsis tau luag mus tso ib daim duab rau hauv yus tus Facebook hais tias yus yog poj ntsuam los yog poj nrauj, yus tsis muaj txiv. Tsis tas li los yus yeej tsis kam tso ib daim duab es nim no yuav ua khwv ntxiag zoo li ib tug hluas nkauj. Yus tso thaum twg los yus yeej tseem tso yus tus txiv thiab yus tus me tub nrog yus, ob txiv tub nrog yus tas li, ces yeej tsis muaj hluas nraug nim no hu tuaj rau yus. Muaj tej tug lawv paub yus zoo zoo ces lawv thiaj li nim no hu tuaj nrog yus tham xwb, tej tug lawv tsis paub yus zoo pes tsawg ces lawv yeej xav hais tias yus yeej tseem yog pog laus xwb. Yog li ntawd nyob thiab nyob lub sij hawm dhau, nim no yus kuj tham thiab tham, ces kuj muaj neeg paub yus coob coob hauv xov tooj lawm thiab. Ces kuj muaj cov niag neeg hu tuaj, cov hais zoo rau yus los muaj, cov niag hais phem rau yus los muaj. Muaj tus lawv nyiam yus es lawv hu tuaj nrog yus tham tiag tiag los yeej muaj, ho muaj niag uas lawv nim no xav ntxias yus coj mus siv ua si xwb lawv hu tuaj rau yus los muaj. Yog li ntawd yus tham thiab tham los yeej tham tsis tau ib tug hluas nraug tseem ceeb, ib tug hluas nraug xam khas li. Cov niag hluas nraug Hmoob Nplog yus tham thaum twg no los lawv tab hais tias nim no kom yus mus ntsib lawv tim tej tsev so. Tsis tas li los kom nim no yus qhib xov tooj es nim no rau lawv saib yus, saib yus zoo li cas. Saib twb tsis yog hais tias saib thaum yus hnav khaub ncaws, ho tab kom no yus hle khaub ncaws rau saib seb nim no yus zoo li cas xwb. Ces xub xub siab rau cov niag Hmoob no ces ua yus tsis pom qab nrog lawv tham li lawm ces tej tug niag hais zoj li no xwb ces yus muab nws block kiag mus, tej tug hais ib lo lus ob lo lus rau yus xu siab ces yus muab block kiag xwb thiab. Tsis tas li ntawd los cov tham kiag ib lwm ob lwm es pheej kom yus mus ntsib nim no rau tim tej chaw so xwb ces yus yeej tsis kam mus li, hais ntau lwm muab block kiag xwb thiab. Ces ua mus ua los ces tham tsis tau ib tug hluas nraug nim no Hmoob Nplog xam khas li lus. Tham mus tham los los nim no yus ua li ntawd xwb ces tej zaum cov coob yog cov es tham thaum twg ces yeej xav tau yus xwb ces yus ho tsis yog cov neeg zoo li ntawd thiab ces xum tsis nrog lawv tham, xum tsis muaj hluas nraug kav liam. Ces mus ua los ces yus cia li tsis tham xov tooj, ces yus cia li tsis muaj hluas nraug, tsis mus tso duab rau hauv Facebook li thiab ces tsis muaj hluas nraug hu tuaj rau yus li lawm los kav liam. Nyob thiab nyob ces kuv nim no los ua phooj ywg tau rau ib niag phooj ywg poj ntsuam zoo yam li kuv. Ces nws ho muaj ib tug hluas nraug nyob rau tim Amelikas, tham tham nws ces xa xa nyiaj los pab pab nws kawg. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias nim no cov niag Hmoob Nplog liam liam xuab xuab li, yog li ntawd nws muab ib tug hluas nraug Hmoob Amelikas rau kuv tham. Tham Hmoob Amelikas xwb thiaj li hais li no, ces kuv kuj tsis paub dab tsi thiab, kuv hais tias ib sim neej kuv twb tsis tau tham dua li thiab, yog li ntawd ces tham los kuj tham. Yog li no kuv thiaj li nim no nqa tus hluas nraug Hmoob Amelikas no tus Facebook los txog, kuv thiaj li muab nim no add mus rau nws. Kuv add mus rau nws, nws kuj txais kuv thiab. Ces nim no nws sau ntawv los hu los nrog kuv tham. Nyuam qhuav hu kiag los zaum thib ib nrog kuv tham tas zaum thib ob xwb, ces txawm siv nim no hais ub hais no rau kuv dua lawm thiab. Hais ces tseem hais tej yam ua liam tshaj cov Hmoob Nplog lawm thiab, ces ua yus kuv yeej tuaj tsis tau tej lus ntawd li ces kuv haj yam tsis paub nrog cov Hmoob Amelikas no tham li thiab. Ces nim no lawv hais kuv hais tias yog koj tsis paub nrog peb tham ces koj tsis nyiam peb xwb. Peb ua neej nyob txhua tsav txhua yam, leej twg los yeej muaj ib yam, leej twg los yeej txawj tham ib yam, tab sis koj hais tias koj tsis txawj tham li. Tsis tas li xwb los koj twb tsis yog ib tug hluas nkauj xwb, koj twb yog ib tug nim no poj ntsuam muaj ib tug me nyuam li koj, es koj pheej hais tias koj tsis txawj tham ces yog koj tsis nyiam peb xwb. Los nim no yus lawv hais tej niag lus dev lus npua ntawd xwb ces yus yeej tsis paub tham tiag tiag li. Nrog lawv tham ces lawv yuav kom hle khaub ncaws liab qab, yuav kom nim no tsom ob ceg rau lawv saib, tsom mis, tsom txhua yam rau lawv saib, kom nim no ntsaj rau lawv mloog. Ces o, yus no yus twb yog ib tug neeg, es yus lub ntsej muag no yus twb yog lub ntsej muag neeg thiab na. Thaum yus yuav yus tus txiv es nim no yus tus txiv thiab yus es ua nkauj ua nraug es twb tham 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 lub qhov ncauj swm tag mam li tuav sab tes. Tuav tuav sab tes ntawd twb swm sab tes ntawd tag es mam li nim no mam li xyaum hnia yus lub qhov ncauj es mam li nim no muaj txoj kev hlub lwm yam tuaj tshwm sim tuaj. Es cov Hmoob nim no, cov neeg Hmoob Nplog, cov neeg Hmoob Mes Kas los nyuam qhuav tham zoj ib lwm ob lwm xwb es txawm siv hais tias yuav saib yus yam ub yam no, yuav kom yus ua li ub li no rau, es yus yuav ua li cas ua tau. Hais li no yus nim no mloog nws tej lus no tag ces yus mus tsom iav kiag saib yus lub ntsej muag xwb ces yus lub ntsej muag twb tsis muaj txog peb fiab ntshav nyob ntawm yus lub ntsej muag li lawm. Ces ua yog niag Hmoob no, niag Hmoob Mes Kas no liam dhau lawm, muab nws nploj dua mam rov qab nrhiav dua lwm tus. Muab nws nploj kiag tawm, nim no los paub tej nyuag dog dig hauv tej nyuag Facebook nrog lawv tham los yeej zoo tib yam nkaus li xwb thiab, yeej hais tib co lus qub nkaus xwb. Ces xu siab dhau lawm ces kav liam lauj, nim no rov qab muab nploj. Muab nploj dua ces tsis nrhiav ua ib siab, tsis nrhiav hluas nraug, tsis tham hluas nraug li lawm. Hmoob Nplog los tsis tham, Hmoob Mes Kas los tsis tham, muaj neeg hu tuaj los yeej hais tias nim no twb rov yuav txiv lawm es nim no twb muaj neej, twb nim no muaj txiv lawm, tab sis qhov tiag yus yeej tseem nyob yus tib leeg xwb. Yog li ntawd es nim no yus tsis paub lawv cov hluas txoj kev hlub lub ntuj tshiab xab maim tshiab tam sim no txhua txhua leej txhua tus es lawv tham hluas nraug, tsis hais Hmoob Nplog los yog Hmoob Mes Kas, lawv muaj nim no ib tug hlub zoo zoo lawm ces lawv yeej hais tej lus ntawd thiab lawv yeej ua txhua tsav txhua yam li ntawd los yog lawv yeej tham li peb cov thaum ub xwb. Es nim no muaj qee leej qee tus thiaj li hais lus xuab li ntawd xwb los ua cas, tab sis raws li kuv ntsib los ces yeej tib co hais lus liam liam li no, Hmoob Nplog los ib yam, Hmoob Mes Kas los ib yam xwb. Ces yeej tsis muaj tus nim no haum siab li ces kav liam ntshe yuav ua ib siab nyob li no mus. Es txiv los tsis yuav, hluas nraug los tsis tham lawm, es kav liam no nawb mog. Yog li ntawd ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, kuv muab tus niam tsev no zaj neej neeg coj los xaus tseg txij li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias yuav tau ntsib nej dua, sawv daws nyob zoo.